Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah pakor behentá cúkur, beci mana tarif. Onorar muntu uggwá jihador mutaalek bari mikká hadis corif loiyóre házir óiyi. Yar baade onorar beca beci cúkuriya, zara báinde kimoti cómore borbad diyóre video gaira sor Islamic Experience Pro mazé. Añárar fúañti juwani tákile incállah biiznillah endilla jihador mutaalek video continue fat táiba. Ehón solodde douror mazé añárattún jihad yián beci aham masala ói uçí aiccí, fottí ekzonor uore hók ói giyói. E hotálla báiyain ókkol, videor mazé oinno hotá no aní, oinno hádis no aní, oinno masala no aníyore jihador mutaalek ana foredde, tal zindigi buzí faijjó. Tóile video wá cúru gorí. Hozorot Anas rodiyallahu anhu ttu rowayot, Rosul Arobi sallallahu alaihi wasallam formadde, "لغدوة في سبيل الله أرحة من الدنيا وما فيها." Hozorot Anas rodiyallahu anhu ttu rowayot, Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, Allar rastar mazé ek binna yátoba ekkán házinna, házinna ba binna cómoi háçon, yián duniyair mazé zedún cis añára dekír, asman ar zobinor mazé zedún cis asé, híinottú aró behétor. En mani duniyair mazé zedún cis Allaye banaiyé, yiánottú aró behétor Allar rastar mazé ek binna ba házinna. Aiyó, ek binna ba házinna zodi Allar rastar mazé cómoi háçaile, zodi duniyair mazé zedún cis asé asman ar zobinor kúlor mazé, híinottú aró zodi beci behétor ódde óile, aziya aññí edde one, eén ekkán jihad, añárar uore foroz óiye de ekkán jihador uore edún iktelaf keéngori gorí fari? Endilla jihadot mazé zara zaiyóre Allar rastar mazé sóhi cóhid óiye, tarár mutaalek ar kessú hotá onorar muúntu tuli rakír, ziín fúnile onor dillán thánda ói zaibói. Tuñí honódin jihad nogorí nofaribá. Foila cúrut ar uggwá hádisor mazé Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, honó uggwá musolman zodiyó jihador arzu tamanna nogorí, jihad nogoríyore manúic íba zodi moijjé de óile, jihadottún berakbar duró tákiyore zodi manúic íba moijjé de óile, íba hoóde ek kisimma nafakor hálotor mazé moijjé, yar age onoráre hoilam. Yar baade duniyaittún añára onorá mori zaigói baade honó manúic bóle duniyair mazé arzu nogoríbo aibólla, abar jihad goríyore zara cóhid óiye Allar rastar mazé, tará bóle duniyair mazé aiyóre abbar kotol ói, arbar ai arbar kotol óiyore duniyaittú zaibólla, Allar rastar mazé cóhid óiyore zaibólla. Kiyá? Jihad hoódde yiánor mazé héto boro fozilot asé de, moronor baade jihad goijjé de manúic ínoré Allar rastar mazé zara cóhid ói giyói, ítararé nazu niyamot dibo de ín dekí maincé duniyair mazé aibólla bóliyore arzu goríbo. Yar baade aró beci kúckobori asé, zibá andár kobor, ze koboror mazé diyailé egana guccí óite duniyair fitibir manúic zedún asé hín beggúne hoói nofari de añára koboror hálot hondilla óibo añára moronor baade. Ei koboror mazé donor fúañti fúañti jonnotor nazu niyamot cóhid óiye de Allar rastar mazé zibá, híbaye faibo hoódde báiyain ókkol. Héntoile jihador mutaalek beci hádis ar Kuráne pakor mazé beci aiccé. Yián kimoti de yiánor mazé tamam alem ulama bekkúlun añára onorá beggún ittifak. Kintu añára jihadolla bóli toiyar óinna. Ene bou fuar mal doulotor muhábbot añárattú beci zodi noóito, aziya añára jihadolla bóliyore taratari neli zaitam boi. Endilla Allar Rosulor hádisor mazé yó aró beca beci asé, jihadolla manúicoré dhak dile onorá belator uddún niyaloin hoiyé de asé. Yáni gour fikir nogoijjó, aijja zaiyum, hailla zaiyum, yián nohoiyó, nogoijjó. Zodiyó jihad goríbar zodi tuáñrattú mouka óiye de óile, jihad kodiyan baki asé bóli yián Allar Rosulor hádisottunó sabit óiye. Étoile báiyain ókkol, baáz zagar mazé baáz alem ulama ókkolottunó fúna zar. Endilla baáz rowayet mazé asé, hádisor munker zendilla zehón uggwá Allar bonda zodi Allaró foroz, Kuráne pakor mazé hoiyé de endilla foroz ínoré inkar goillé, manúic íba kafer hoódde yián añára yalóti, ene zobana cúru óite foijjonto añára zani. Tobeyó jihad ó héndilla añárattún foroz óde thaimor mazé, jihador zodi, ene jihad añárálla foroz no, en hoói zodi inkar gorí dóile añára yó zodi fathir bútottu óiyo. E hotálla báiyain ókkol, jihador mutaalek hotá hoité gile, hoité hoité sukor faní aiyé. Kimoti de yiánor uore dalalot goré. Endilla Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis córifor mazé hoiyé, manúic íba kamel mumin ói nofaribó, zetún foijjonto añár edde Allah tabarak wa taalar muhábbot, bou fua duniyair zedún cis asé híinor muhábbot, ene Allah edde Rosulor muhábbotottú aró zodi ene bec óiye de óile manúic íba fakka mumin no, musolman no, fura sak, en hoódde hádisor mazé asé. Tóile añára aziya zodi Allah edde Rosulor muhábbot zodi añárattún bou fua duniyair foicá hori iínottú aró zodi mehbub zodi óito, Allah Rosulor muhábbot zodi beci óito, duniyair mal samana, bou fua, ayaci duniyair iínor muhábbot beci óiye de híanolla buli aziya añára jihadolla hoilé beggún manúic fissá. Yián dahá zadde, entóile buzá zar añárattún Allah adde Rosulor muhábbot hom óiye. Zodiyó Allah adde Rosulor muhábbot beci óito buliyóre, añára aziya bou fua loi sibi dóriyóre ze ziyáñt así yían mazé tái no zaitam boi. Ó báiyain ókkol, jihador mutalek zodi beci hotá aiccé, beci hadis ókkol asé, kintu kimoti, kimoti. Jihad hoddé yían dóilla ekkán kimoti, Islam dórmor mazé añárálla buliyóre yíattú dhoóñr ekkán jinis solodde zobanar mazé ar nái. Entóile añára ze ziyáñttu así yíanottún fottí ekzone kucíc goijjúm jihador mazé zaibálla, zai faredde de bahana no banai, endilla Allar hókum nobir torikar mazé golibálla. Fakka mumin bointo mone hoilé Allar hókum zedún asé, ín beggúnor mazé mata háte añárattú táiya foribó, zehón ziyán añárattú foroz óiye. Zendilla añárattú ehón jihad foroz óiye, añára jihadolla buliyóre ektelaf no gorí, báiye báiye ektelaf no gorí, uite endilla, ite endilla, ín no hoi, añára zará zaibálla buliyóre kuwot asé, fottíggua báiyain toiyar ói zaiyum boi. Allah taala fottíggua báiyain dóre jihad óite cúru gorí zedún Allar hókum foroz asé, iínore adai gorí, endilla Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnot zin asé, ín fottí ekkánore zinda goríyóre, duniyattún bála ham goríyóre zaibálla fottíggua báiyain dóre toufik enayet formok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.